Nag yw e ddim. Pam? Brynda, mae'r Cymru yn caru pethau fel hyn. Maen nhw'n dod o'r tu fas, maen nhw'n gwerthu cyffuriau, fi pawb yn caru eu casau nhw. Un digwyddiad stydi sy'n mwy na thebyg yn fater personol. Dyw un ymysodiad yr aeddo ddim yn haiddi amgylch. Rhaf dau, blis moni llad, gan i adis permission ôl. So ti'n gwybod taw i adis o nhw? O'n nhw'n ddi, na pam o hofn yno. Siaradus i yng nghontact di yn yr heddlu a wedodd dde taw i adis o nhw mwy na thebyg. A bod nhw'n targedu rhan yma o'r wlad. Mae fe'n digwydd mas na. Turf war. Come on, Alan. Kick! I'r evening post! So ni'n mynd i barddio pobol ddion. Mae pobol ofnus yn prynu papurau. Bydd e'n troi yn fater hiliol. Na bydd! O! Am gyffuriau ma fe. Mae'r cyffuriau yn dod o'r tu fas. Os odyn nhw'n ddi, wel, na fe. Ti sy'n troi yn fater hiliol drwy beidio pinto'r stori. Osgol, mae yna gyfrifoldeb arno ni i beidio edrych ar bethau yn ddi a gwyn. Braidd yn anodd dy papur newydd.